Sus. Happy Sunday. Easter Sunday, everyone. Dili ko kaadto sa kuan. Akong tiil. Ay, inutil. Dili ka og bitch. Sorry, everyone. Pero, na di ko atong beach ani magsuroy-suroy kay ang kuntiil nabali. Ha, natakik plo ko, nahabok, sakit ilakaw, mo na pasensya na gyud everyone. Di ta ka suroy-suroy sa beach ani para mag-swimming. Thank you for watching, everyone. Ay, saon man ni oy. Ay. Good. Happy Sunday, everyone. God bless you all. Thank you for watching. Okay ba ang mga pamilya na ko diha? Oh, enjoy lang mo. Sige, bye-bye. God bless. Mama, chup-chup.